Hommikust. Minu nimi on siis Miia Kordelia ja tere tulemast Raplamaa podcasti sõnumite kuulamislainele ja vaatamislainele. Eelmises podcastis tuli ka jutuks, et hakkab vaikselt sügis tulema. Tõepoolest, august hakkab lõppema ja samamoodi võib-olla hakkavad puhkused lõppema, kuid mõndadel inimestel alles on selline töörügamise periood veel ees, kuigi palju on ka selja taga, nimelt festivalid. Ja ennist oli jutuks ka, et juuli-august on need kõige suuremad festivali kuud, millest me siis täna natukene ka lahkame, suuremalt küll tulevikust. Ja minuga täna lahkab siis Kirsika Meresmaa. Tere sulle ka! Tere, tere! Kas sa tahaksid võib-olla natukene avada, et mis erialal või millega sa täpsemalt... Kuidas sa festivalidega seotud oled? Jaa, ma olen siis Kirsika, Rapla tüdruk ja peale gümnaasiumi lõpetamist läksin õppima Viljandi Kultuuriakadeemiasse kultuurikorraldust, sest et muusika minu südames on alati tuksunud, aga ma sain aru, et ma ei ole piisavalt andekas, et minna muusikat õppima, aga ma tahtsin ikkagi muusikutega hängida. Ja siis ma leidsin, et on selline tore eriala nagu kultuurikorraldus, mis just kui nagu ühendas minu jaoks need vajalikud küljed. Ja niivisi ma sattusingi, et kuna see muusika on minu fookuses, siis muusikafestivalid on ka üks osa sellest korraldusest olnud. Ja niimoodi ongi siis saanud erinevaid projekte teha Viljandis ja Tallinnas ja mujal ka. Just. Ehk siis täitsa enda Rapla tüdruk, nagu sa enne ütlesid, ja siin Raplas hakkab ka olema varsti elu täis, siginad täis, sest et järgmine kuu on ju särina kuu, kõik hakkab särisema. Ja võib-olla teeks ka kohe alguses nagu puust ja punasest, et kuidas see korraldus asi seal täpsemalt käib, et täna plaan olekski natukene siis lahata seda, et mis asi on Särin kultuurifestival ja festivalidest ka natuke üleüldisemalt, aga jah, et oleks lihtne järge pidada, et kuidas see Särin on nagu üles ehitatud. Jaa, Särin esimest kordadest toimus tegelikult juba 2016 aastal, nii et juba üksjagu ajalugu on selja taga ja tegemist on kultuurifestivaliga, mis siis kätkebki endas kultuuri erinevaid valdkondasid, ehk siis meil on muusikat, teatrit, meil on kino, meil on kunsti, meil on kirjandust. Sellised viis valdkonda ja see korraldus mingis mõttes on aastaringne, et kuigi festivali ise toimub septembris, siis ütleme nii, et oktoobris, novembris on kokkuvõtted ja juba kohe uued plaanid ka, et mida järgmine aasta võiks teha, juba hakkame uurima neid järgmise aasta esinejaid. Vaikselt nagu asju broneerima, et tegelikult see mõte nagu töötab aasta ringselt ja võib-olla isegi nagu kaks sammu ees on ju, et lihtsalt kõiki mõteid ei saa võib-olla kohe nii kiiresti teostada. Ja siis mida aeg lähemale, seda intensiivsemaks läheb ja võib-olla aasta ringselt on nagu siuke väiksem tuumtiim, kes nagu toimetab asjadega, aga siis kuna neid teemasid tuleb muud kui järjest juurde ja asjadega vaja minna detailsemaks, siis paratamatult nagu viis inimest ei jõua seda kõike lõpuks teha ja et siis see tiim ka kasvab ja ütleme siin septembris juba on päris palju inimesi ühel või teisel moel selle korraldamisega ka seotud. Ja mis tiimi sina kuulud? Mina olen olnud muusikaprogrammi tiimis ja aidanud seda kaasa mõelda ja festivali ajal siis lava managerina ja natuke seda backstage ja hospitality poolt. Just. Ja sina liitusid aasta siis 2017, on ju? Just, jah. Põhimõtteliselt siis üks aasta oli juba ära olnud ja siis teiseks aastaks see oli ka selles mõttes tore, et 2017 ma olin just läinud kultuurikorraldust õppima. Või tähendab siis 2016 ma läksin ja hakkasime tegema 2017 festivali. See oli minu esimene projekt põhimõtteliselt kultuurikorraldusena või nagu kultuurikorraldajana.
see oli minu väike praktikum, mis oli 3 EAP-d, aga ma kuidagi, Maili pakkus mulle kohe väga suur tampsu, milleks oli projekti juht. Nii et siis ma kohe esimese kursuse tudengina sain sellise väikse vastutuse olla festivali projekti juht, nii et see oli päris väljakutsete rohkem, aga samas nagu õpetas väga, väga palju ja visati kohe nagu külma vette, aga samas saidki kohe nagu kõikidest valdkondadest ülevaate, mida see festivali korraldamine siis tegelikult nagu tähendab või mis kõik aspektid seal on. Ja jah, selles mõttes see oli nagu minu siuke kultuurikorraldaja karjääri algus. Ei, väga, väga kõva algus. Aga mis oli nagu see kõige nagu suurem pähkel sellel esimesel aastal, et mis see kõige suurem hirm õigemini? Ma ei tea, seal oligi noh, võibolla see, et sa pead haldama seda suurt pilti, et kuna siis ma olin projekti juht, et ma peangi tegelikult nagu vaatama, et kõik valdkonnad toimiksid, et kõigil oleks piisavalt tööjõudu, kui vahepeal mingid inimesed kukkusid näiteks vahelt ära, siis ma tegelesin ise sellega, et mingi hetk näiteks, ma ei tea, turundusjuht jäi haigeks, siis ma tegin ise turundust. Okay. Et mul tuli meelde, et keegi ei ole vetsi tellinud, okei, ma siis tellin ise vetsud, on ja või noh, et mingid sellised asjad ja noh, kogu see rahaline pool ka, et nagu ikkagi eelarve juhtimine, et sa kirjutad neid rahastustaatlusi ja vaatad, kui palju sa kuskilt saad, on ju, et nagu see lõpuks rahaliselt jookseks ka kõik kokku. Et noh, neid igasuguseid pingeid ja nagu küsimusi ja lahkamisi ja nuputamist on päris palju ja võibolla see on ka üks see töö, mis algabki tegelikult nagu kohe juba põhimõtteliselt, kui eelmine festival on lõppend, et juba novembris me hakkasime mingisuguseid taatluseid kirjutama, et nagu hästi, hästi pika sammuga nagu ette vaadata. Me ennist siin natuke rääkisime ka, et sa oled tegelenud ka teiste festivalidega. Ja kus on see ettevalmistusprotsess isegi 2 aastat, et kuidas see nagu käib, et alustad selle planeerimisega ja siis põhimõtteliselt järgmine aasta sa siis alustad juba uuega või et kuidas see järg jääb? See tegelikult nagu väga palju sõltub selle festivali suurusest ja kas see tegemist on rahvusvahelise festivaliga või mitte. Et rahvusvaheliste asjade puhul see asi, mida nagu tehakse 2 aastat ette, on enamasti artistide pukkimine või nagu ja, siis nende broneerimine selleks ürituseks või siuke kuupäevade põrgatamine. Et kui me räägime näiteks Viljandi Folgist või Jazzkaarest, siis need on siuksed pisut suured festivalid, kes nagu juba võibolla isegi rohkem kui 2 aastat, et nad tahavad mingit välisartisti ja siis nad ootavad, millal see tuur jõuab siia Euroopasse on ja või et kuidas nagu teiste riikidega see koostöö on, et need artistid nagu, et neil oleks mõistlik üldse siia tulla. Et selles mõttes see käib nagu kõik paralleelselt nii öelda, et samal ajal sa korraldad ka nagu käesoleva aasta festivali ja samal ajal sa mõtled nagu pikalt ette on ju. Ja siis peabki niimoodi mitu rauda korraga tules olema ja selles mõttes igasuguseid muutuseid ju tuleb ka ette on ja et võibolla sul on keegi broneeritud või mingi eelkokkulepe on just kui olemas, aga siis mingil põhjusel need asjad muutuvad, sa pead enda plaanid ka ringi tegema, et nagu kõikideks sellisteks asjadeks peab ka valmis olema, et seda mõttetööd on päris palju. See on ikka päris stressirohke ja kuni lõpuni välja tegelikult, et kuidas on hetkel hästi kuum teema praegu see, et on palju festivale esiteks, mille vahel valida, on ju? Et siin vahepeal on, noh, ongi meil Rappus oli näiteks Melulaat, on ju, siin vahepeal, samal ajal on Viljandis Go, on ju, et on hästi palju valikuid, aga ka need hinnad on päris kõrged. Et kus sina kui noore korraldajana oled pannud seda vahet võibolla eelnevate aastatega tähele või kuidas särinel hetkel see olukord on, et kuidas sa oskad kommenteerida seda? Et kas inimesed tõesti jätavad pigem selle pileti ostmata? Jah, siin on natuke võibolla mitu küsimust koos. Kui vastata küsimusele, et kuidas valida, siis ma ise olen nagu võtnud selle, et ma iga aasta tahaks külastada vähemalt ühte sündmust, kus ma ei ole varem käinud. Ja siis midagi, mis on nagu mul minu jaoks kindla peale minek, et ma arvan, et festivalide väärtus ongi see, et need, kes on juba natuke kauem toimetanud,
et kui neil tekib see publik, kelle peale nemad saavad loota ja samas publik saab loota ka selle festivali peale selles mõttes, et ta teab, mis ta sealt saab või et mis kvaliteet sealt nagu tuleb või et mis see siis nagu sisuliselt on, et ta ei pea pärast pettuma, kui ta selle pileti ostab. Et ma arvan, seda nagu usaldussuhet selle publiku ja festivali vahel ehitada ja luua, see ongi see mingi kõige suurem väärtus ja kui festivalil tekib see oma kogukond või need oma püsikuulajad, kes igal aastal tulevad ja isegi noh, ostavadki kohe nii kui piletid müüki tulevad, kohe ostavad ära ja see ei ole isegi mingi küsimus ja isegi programmi ei pea nagu veel väljas olema selleks, et ta saaks otsustada, kas ta läheb või ei, sest et ta teab, et ükskõik, mis see tuleb, et talle tõenäoliselt see meeldib. Mm-hmm. Aga see on selles mõttes see usaldussuhe just, et aga kas seda hirmu ei ole, et kui on näiteks, noh, ongi teatud vanuses inimesed saavad vanaks näiteks, et kuidas seda uut järelkasvu kasvatada niimoodi, et nad nagu sulanduksid niimoodi sisse, et ei tekiks seda välja jäetud või tunned, et okei, kõikidel on nagu lahe, kõik on oma sõpruskondadega, ma tulin võibolla üksinda ja mis... Ja ma arvan, siin ongi see, et tegelikult eks iga festival mõtleb ka selle järelkasu peale ka, et midagi oleks ka nagu noortele pakkuda või et kuidas neid erinevaid vanuserühmi nagu kuidagi kokku tuua, et kas siis on mingisugused noorte erisoodustused piletitele või ongi mingi noorte lava või mingi eraldi noorte programm on ju, et kuidagi nagu kaasata kohe juba algusest peale on ja või näiteks sugeste väga pikaaegsetel festivalidel, noh, kus käiaksegi peredega on ju, siis kui see laps on juba väiksest peale sellel festivalil käinud, siis ta juba kohe kasvabki selle kultuuri sees on ju, või et see on tema jaoks juba nagu siuke suve loomulik osa, et muidugi me käime perega Viljandi folgil on ja siis kunagi, kui ta saab nagu täiskasvanuks, siis ta käib seal üksi oma sõpradega või ja kunagi läheb oma perega on ju, et see kuidagi nagu läheb hästi orgaaniliselt, aga see on küll küsimus, et kuidas nagu uut publikut saada ja kuidas kõik need vanuserühmad oleks ikkagi kaetud. Aga noh, teised see natuke ka võibolla sõltub selle festivali iseloomust on ja et ma ei tea, kui me räägime mingi Elva hip-hop festival, siis tõenäoliselt see on nagu 40 plus inimesi väga palju ei ole, on ju, aga samas kõik need noored on ikkagi alati seal kohal ja noh, nad lähevadki rohkem selle programmi peale võibolla on ju, et kui sa oled selle muusika fänn, see on see üritus sellel suvel on ju, kus kõik on kohal, siis nagu see ei ole väga võibolla keeruline seda noorpublikut sinna saada, et noh, see väga sõltub nagu festivali iseloomust. Mm-hmm, jah, selles mõttes on särin siis ju väga noh, vanuse sõbralik, et on ju laste hommikuid ja siis kuni juhtuni välja on nagu sellist mitmekülgset programmi, et on teatrid, muusikat, kujutavad kunsti, ja kirjandust. Ja me oleme proovinud nagu hoida mingis mõttes seda, et kõigile midagi, et meil on väga hea meel, kui inimene ostab passi ja võibolla ta tulebki nagu spetsiifilisemalt mingi paari konkreetse asja pärast, aga tegelikult siis ta jääb kauemaks ja lubab nagu endale avastada veel mingid teisi žanreid või mingid uusi artiste. Et see on nagu kõige parem variant, aga samas noh, meil on tavaliselt ka üksikpiletid ja see aasta tulevad ka, et kui ikkagi huvitab ainult konkreetselt üks asi, et siis saabki nagu tulla ainult ühele asjale või kui sa saad tulla ainult ühel päeval, et siis saadki osta päevapileti. Et jah, aga et on nii laste hommikuid, on ka võibolla mingid kontserte või teatritükke, mis pigem kõnetavad vanemaid inimesi, on asju, mis on peredele, on asju, mis on noortele, et me oleme kuidagi üritanud hoida seda, et kuna särine puhul minu arvates on ikkagi väga tugevalt tegemist kogukonnafestivaliga, siis et kuidas seda kogukonda nagu kokku tuua, et arvan festivalide puhul nagu üks oluline osa, mis ei ole kuskil programmi kirjutatud otseselt, aga see on see häng on ju, mis toimub kuskil seal toidualas või hoovis või juhtul selle DJ muusika taustal, et lihtsalt, et inimesed tulevad kokku, need, keda sa ei ole võibolla aastaid näinud või sa kohtudki ainult korra aastas seal festivalil, need on suunil selle festivali sõbrad on ju.
et see kogukonna kokkutoomine ja lihtsalt koos hängimine on ka nagu festivali kultuuris üks väga oluline osa, mida programmi ei kirjuta, mille eest piletiraha otseselt ei küsita, aga samas see on ikkagi nagu oluline väärtus, miks tegelikult inimesed käivad nendel festivalidel. Mm-hmm. Jah, see on päris hea point. Eestis, noh, kuna Eesti on ikkagi suhteliselt noor, siis on ka see festivali kultuur pigem noor, et sa oled näinud nüüd enne koronaaega, koronaajal ja nüüd peale koronat, et kuidas sina nagu hindad seda Eesti nagu festivali kultuuri, noh, ma ei tea, muutusi või kuidas üldse on eestlased vastu võtnud sellise mõiste nagu festivalid? Ja enne COVIDit ütleks juba võibolla jah, no minu siuke aktiivsem festivali periood hakkas võibolla 2016 alates on ju, kus ma ise hakkasin ka rohkem käima ja tähele panema, kuni 2019 ma ütleks, et nagu festivalide elu oli Eestis päris hea, et hästi palju tuli igasuguseid uusi suuremaid ja väiksemaid festivale, kõik festivalid nagu kasvasid, publiku arvu mõttes ka ja kõigil läks tegelikult üsna hästi nagu suures pildis. Noh, 2020 oli ikkagi väga suur raputus ja pani nagu selles mõttes asjad paika, et paljud väiksemad nagu kadusidki ära, sest või noh, jäidki näiteks üks aasta vahele on ju, aga siis ei tulnudki enam tagasi. Et need 2020-2021 olid noh, siuksed natuke segased aastad üldse on ju kultuuri maastikul ja ma arvan, et jah, tugevamad seal suutsid miskit teha on ju, aga see nagu eeldes, et sa reageerid väga kiiresti, sest et üks päev võis teha, teine päev ei võinud teha, järgmine päev hoopis võis teha, aga väiksemale nagu hulgale inimestele, et see oli väga, väga pingeline periood. Ja nüüd ma arvan, et me nagu vaikselt hakkame uuesti pead tõstma, aga mingis mõttes kõik on ikkagi just korraldaja perspektiivist, kõik on nagu ettevaatlikumad ja võibolla konservatiivsemad natukene oma otsustes. Ja noh, teisalt on see, et kuna meil on olnud siin päris tugev inflatsioon ja hinnad on päris palju kasvanud ka nagu festivali korraldaja jaoks igasugused partnerid ja teenuste hinnad, mis ta peab sisse ostma, aga teisalt võibolla toetused festivalide korraldamise jaoks nagu ei ole proportsioonis kasvanud, vaid pigem need nagu summad on kas samad või siis kasvanud nagu väga-väga vähe, mõned võibolla ka natukene on hoopis vähenenud, et siis see kontekst, kus peab toimetama, on tegelikult päris keeruline ja sealt võibolla tuleb ka see, et pileti hinnad on kõrgemad, sest ühelt poolt inflatsioon on ju, teiselt poolt võibolla toetused ei ole järgi tulnud. Aga noh, see on jällegi siis mingi risk on ju, et sama kui sa tõstad pileti hinda, et kas siis publik tuleb. Noh, see aasta või see suvi vist on näidanud, et noh, mõnelgi üritusel publiku arv on tegelikult väiksem kui võibolla korraldaja lootis. Aga noh, samas on ka üritusi, kus läheb nagu hästi, et võibolla see ongi jälle see, et kui tugev suhe on publikul ja festivalil omavahel on, et kas neil on see usaldus, et jah, ma tean, mis ma sealt saan, et ma võibolla lähengi see suvi siis ainult ühele festivalile, kui ma tavaliselt olen käinud kolmel, aga ma valin selle, kus ma nagu tean, et see on kõige rohkem nagu kindla peale minek. Et see on keeruline ja siuke balansi otsimine käib kogu aeg, aga noh, eks ongi, et suuremad ja pikema kogemusega korraldajad jäävad tellu ja festivalid toimivad ja siis väiksemad võibolla kaavad ära ja siis tuleb jälle mingi uus asja asemele, et eks neid katsetajaid ole ju ikkagi, et iga aasta on ka palju uusi üritusi. Selle pileti hinna osas, siis jah, isegi võin öelda, et kui just ei ole tõesti mingi selline festival, mida ootad noh, terve aasta läbi, siis kipub see pileti ostmine ikkagi jääma suhteliselt viimasele minutile. Et mida see korraldajale nagu tähendab, et kas on lihtsam festivali ära jätta või siis loota? No kui juba korraldaja on otsustanud aasta või kaks tagasi, et ta seda üritus teeb, siis ta kindlasti ei taha seda ära jätta. On, ja. Et selles mõttes korraldaja magab öösiti palju rahulikumalt, kui ta teab, et tal on nagu piisavalt pileteid müüdud ette, et see asi ikkagi tuleb nagu kuidagi lõpuks kokku.
et meil tekitab väga palju ärevust see, kui piletid ostetakse viimasel hetkel, sest et siis ma ei teagi kuni viimase hetkeni nagu tegelikult, mis mu see piletitulu siis potentsiaalselt võib tulla. Ja noh, tavaliselt siis juhtub ka see, et kui sa ostad nagu pileti ette, siis sa ikkagi lähed kindla peale kohale, kui on näiteks õue üritus ja vihma sajab ja sa ei ole piletit ette ostnud, siis tõenäoliselt sellel päeval sa seda piletit ka ei osta, ainu. Et need ilma tundlikkuse asjad nagu kuidagi ka võimenduvad siis, kui inimesed ostavad nagu pileteid viimasel hetkel. Et ja oleks väga tore, kui inimesed ostaksid piletid ette ja see nagu annaks korraldajale ka südame rohu, et jah, et ikkagi asjad saavad juhtuma, sest et siin on näiteid, kus tegelikult üritused on ka ära jäänud, kas siis natukene pikema ette teatamisega või lühema ette teatamisega, sellepärast, et lihtsalt pileteid ei ole piisavalt ostetud ja korraldajal ei ole seda kindlust, et neid ka hakatakse ostma. Ja noh, ühel hetkel nagu tuleb korraldusprotsessis see nagu murdepunkt, et kus on veel nagu okei asju ära jätta, aga kui sa jätad nagu täiesti viimasel hetkel ära, siis tegelikult juba väga-väga paljud kulutused on selleks hetkeks tehtud või mingid asjad on juba broneeritud ja võib-olla on juba mingi broneerimistasud makstud, et siis ei ole enam mõistlik ära jätta, sest et muidu see miinus tuleks veel suurem. Mm-hmm. Aga mis on need festivali nagu peamised kulud, et noh, ilmselt muidugi artistid on ja, aga võib-olla sellised pisikesed asjad, mida tavainimene ei oskagi nagu selle peale tulla, et mille peale peab korraldaja mõtlema, mille peale tavainimene, kui ta sinna läheb, naudib, aga ta ei saa sellest aru. Ja, no kui me mõtame sellise festivali näite, siis laias pildis kõik asjad, mida sa ühes festivali alas näed, on kellegi poolt sinna pandud ja kuskilt on need asjad tulnud ja keegi on need asjad teinud, ehk siis iga elementi taga on vähemalt üks inimene olnud, kes on panustanud sinna oma tunde ja me kõik ju tahame oma panustatud tundide ees saada mingisugust tasu. Ja tegelikult need tiimid seal taga on väga suured, et noh, võib-olla mingid nähtavamad asjad ongi see, et jah, et artistid on kohal, on ju, et me maksame neile honorari, et meil on tehnika, meil on heli, meil on valgus, võib-olla meil on mingid videoasjad, meil on, ma ei tea, meil on WC-d, keegi on need toonud, keegi puhastab neid, meil on mingisugune festivali ala, mis on dekoreeritud, keegi on need kaunistused teinud, ta on pannud sinna oma tööjõudu, samas ta on ostnud ka materjalid, ta on ka transportinud neid asju. Festivali korraldamine käib aastaringselt, me saame noh, sõltuvalt üritusest on ju, kes saab kord kuus kokku, kes kord nädalas, iga kord kui on koos oleks, siis ütleme 2-20 inimest panustavad oma aega sellesse, et arutada kaas nagu ühiselt mõelda, mis toimuma hakkab. Meil on turvamehed, meil on turunduskulud, meil on mingisugused kommunikatsioonikulud, sotsiaalmeedia, mis veel? Neid asju on tegelikult nagu väga-väga palju, mingid toidukulud, hospitality. Ja, et võib-olla hästi laies plaanis jah, mõeldagi lihtsalt sellele, et kõik asjad, mida sa näed ühe sündmuse alal, keegi on selle toonud, keegi on mõelnud, et seda asja on vaja sinna ja keegi viib sellega pärast ära, et selle taga on inimene ja lõpuks nagu see inimeste ring, kes siis mingit ühte väiksemat või suuremat tükki teeb, tegelikult on nagu väga-väga suur, et ma ei tea, kui me praegu näiteks ärine puhul räägime, siis ma arvan, et meie viimastel koosolekutel on tegelikult olnud umbes paarkümend inimest, kes on nagu festivali tiimis, igal ühel on oma ülesanne. Tavaliselt igal inimesel on ka mingi hulk partnereid on ju, mingid teenusepakkujaid, kellega ta siis suhtleb. Et noh, kõik see nagu, noh, iga asi tegelikult ju maksab on ju, ja et nii nagu me ise tahame saada oma töö eest tasu, mis oleks vääriline, siis samamoodi ka korraldajad tahavad saada oma töö eest tasu ja ka nende partnerid tahavad saada. Tavaliselt prioriteetide järjekord on see, et kõigepealt maksame partneritele ja siis korraldajad vaatavad, kas midagi jääb järgi või mitte. Okei, okay, et kas tasub minna kommipoodi või mitte. Okei, okay. Ma just selle
jutu peale lihtsalt alles hiljuti olen ise mõelnud selle peale, et no see läheb täiesti võib-olla teemast kõrvale, aga võib-olla ei lähe ka, põhimõte on sama. Et liiklesin alles liikluses ja siis liiklusmärgid. Nagu keegi on mõelnud, et siia nurga peale, siia Raplasse, see pisike selle jõe tänavale on vaja ühte liiklusmärki. Ta pani selle kirja, ta saatis kellegi sinna järgi. Keegi pani selle sinna ja mitte ainult jää tänaval ei ole see liiklusmärk, vaid see on igal pool. Et see on nagu, mis hommik täna on? Mul läks hääl just ära. Täna on ikka väga huvitav hommik, teeb sellised vingerbussi, et keel läheb selle tehnika. Ja. Aga jah, et ma olen mõelnud selle peale, et kes need nagu liiklusmärgid sinna panevad, et see on nii suur töö. Ja samamoodi, ja, nagu sa rääkisid ka, et no tere hommikust. Täna on super päev. Ja, täna on super päev remondi tegemiseks, ma mõistan. Aga et jah, et iga detail festivalil on tegelikult. Vabandust. Ma ei kujuta ette, kui hästi on seda kuulda. Aga tegelikult jah, iga detail on see nagu läbi mõeldud, et alguses, no okei, särinal tegelikult on ju omad ruumid, aga festivalid, mis toimuvad vabasõhus, siis seal oli alguses ju täiesti tühi plats. Mm-hmm. Ja see, need festivalid, mis toimuvad kuski põllu peal, noh, ma üldse ei taha kujutada, et on nagu seda pinget ja Eestis on selline festival nagu Võnge, mis on random festival, mis toimub iga aasta uues kohas. Wow. Ja nad on juba päris mitu aastat toimetanud, aga noh, see, et sa isegi ei tea, mis sind seal venju sees ootab ja nemad tavaliselt just teevad nagu stiilis põllu peal asju, mis tähendab, et nagu tõenäoliselt, noh, tegelikult paljude festivalide puhul on vaja lisa elektrit, on ju näiteks generaatorite näol, aga et kas seal üldse on vett, kas seal on nagu mingid nagu kõige tavapärasemad mingid nagu jah, asjad, mis on nagu infras olemas on ja tõesti, et särina puhul me ei pea nagu muretsema selle katuse pärast on ja või et meil on nagu mingisugused ruumid ja nagu see infra on meil olemas ja me teame täpselt, et kust tuleb elekter, kui palju seda on, kust saab vett on ja et aga kui sa teed kuskil põllu peal ja noh, siis on ka see ilmarisk väga palju suurem on ju ja kõik see mingi telgimajandus, mis ka maksab on ju, mida hakatakse mitu päeva ette juba elihitama ja kõik sellised asjad. Et jah, selles mõttes sisefestival või siseüritusi on nagu kindlam teha kui õue asju, aga samas meil seda õues olemise aega on nii vähe, et ikka eestlastena kõik tahavad suvel ju olla pigem õues ja vajadusel siis tõmbavad selle telgi pea kohale, kui peaks sadama on ja või hoiatavad, et võtke vihmavarjud ja keebid kaasa. Jah, aga mul endal tekis küll selline küsimus, et või noh, kas just küsimus, aga see nõuab aastaringset mõtlemist, nagu sa ütlesid, ja väga palju närvirakke, väga palju stressi, et mida, okei, ma saan aru, mida külastaja sellest saab, väga lahe kogemuse üldjuhul, võib-olla uusi kogemusi, no ma saan aru külastajast aru, aga mida korraldaja saab, ta saab lihtsalt peavalu, ei vä? Jah, võib-olla ta saab isegi mitu peavalu, aga tegelikult, ma ei tea, minu jaoks on nagu kõige sõige laadivam või nagu jes tunne on see hetk, kui see üritus on käes, kui tegelikult nagu kõik asjad on juba tehtud ja näiteks ongi artist on laval, ta mängib mingit head lugu ja publik on saalis ja sa näed, et nad kõik täiega naudivad ja et sa näed, et nagu noh, täpselt seda hetke, mis sa kirjeldasid on ja mis sul publiku seas olles on, et kui mina näen seda pealt, siis ma nagu näen, et okei, okay, et jes, et kõik see töö ja vaev tegelikult nagu on nüüd ära tasunud, sest et selle nimel me olemegi töötanud, et meil oleks publikul hea, et meil oleks artistil või ükskõik, kes siis parasjuga esineb, et ka temal oleks hea ja nagu mõnus kogemus. Ja noh, tegelikult lõpus peaks ka tiimil olema mõnus ja hea ja ka tiim peaks saama minna nautima seda üritust, mis nad parasjuga ise korraldasid on ju. Vahel juhtub nii, et sa oled lihtsalt nii väsinud, et sa ei jaksa minna nautima, aga selles mõttes siis ongi see, et kui ma näen, et noh, tegelikult see on hea esi, mis siin praegu toimub ja tegelikult inimestele meeldib, siis see ongi see hetk, kus ma olen mingi yes, hea töö. Okei, Ja ma loodan, et seda on ikkagi
piisavalt tihedalt , et oleks seda motivatsiooni jätkata niimoodi , et mõnes mõttes see on isegi päris hea nõiaring . Selles mõttes , et sa alustad selle ürituse tegemist , on ju , siis sa jõuad sinnani , kus , no okei , paar steppi ma juba skip isin , sest et neid on nii palju , aga sa jõuad sinnani , kus on see oh jess emotsioon , on ju . ja siis tegelikult kohe peale seda oh jess emotsiooni sa hakkad juba uut ju korraldama . Aga siis ongi nagu hea inertsi peal nii-öelda . jaa , põhimõtteliselt küll , noh , seal vahel muidugi on see , et kui see oh jess on ära olnud ja tuleb see järgmine päev , kui sa koristad ja siis on see , et noh , su keha on nagu täiesti surnud , on ju , ja siis paar päeva oled lihtsalt horisontaalselt voodis ja ei tee mitte midagi , aga samas see tunne sees on ikkagi hea , et see on pigem nagu tavaliselt selline võib-olla füüsiline väsimus ja korraks lihtsalt on vaja aju välja lülitada , aga üldiselt ikkagi hea , et kui asjad õnnestuvad , siis sa saad aru , mille nimel sa seda kõike , seda vaeva ja neid närvirakke oled kulutanud , et siis see ikkagi , üldiselt need halvad asjad unustatakse vaata kiiresti ära ja ikkagi head emotsioonid jäävad domineerima ja siis sa oled mingi davai , järgmine aasta uuesti . ja õnneks inimene on rumal ja mälu on lühike . aga millal te siis puhkate ? Sest et okei , suvel on nagu see täistööaeg , nagu ma aru saan , on ju . siis on jõulud . jah , noh , vot siin ongi neid puhkuseid , siis igaüks peab ise planeerima targalt sisse ja kuidagi peab tunnetama , et millal on see õige hetk või noh , et neid pause kindlasti on võimalik nagu võtta , on ju , et siis sõltubki lihtsalt üritustest enamasti . Need , kes on elukutselised korraldajad , teevad väga mitut üritust korraga , on ju , et see aastaring ongi nagu suhteliselt täidetud . Aga noh , samas seal ikkagi kujunevad , et pigem ongi suvel on palju asju , võib-olla sügise alguses ja siis teine niisugune kõrghooaeg on jõulude aastavahetus ja noh , siis ongi , seal vahel on see niisugune jaanuar-veebruar-märts on ju , kus on hea aeg puhata ja siis võib-olla sügisel ka siin mingi oktoober-november on ju , et siis peabki lihtsalt neid asju ajastama . ja kuidas , kuidas te nagu , no jaa , armsad naabrid , aga ma kujutan ette , et selline kutsehaigus võib olla läbipõlemine . Et see ilmselt ei ole harv nähtus , vaid see on . ei , ma arvan , et jaa , noh , need , kes on korraldajad , ikkagi kõik on vähemalt korra elus , ma arvan , läbi põlenud ja siis see noh , see kuidagi õpetab selles mõttes , et ikkagi on vist vaja käia seal põhjas korraks ära , et sa saaksid aru , et kus on sinu piirid ja edaspidi nagu oskaksid seda ära tunda , et tõesti , minu arust kunagi pandi pingerida , et mis on maailma kõige stressirohkemad tööd ja ürituste korraldamine oli kindlasti top viies . Et see tõesti on väga pingeline ja neid detaile on lihtsalt nii palju , mida silmas pidada ja noh , tõesti , et iga selle lüli taga , mis me enne kirjeldasime , on mingi inimene ja keegi on selle peale mõelnud , on ju . Nii et siis ei tasu olla pahane , kui ma ei tea , ühel hetkel võib-olla vetsus on vetsupaber korraks otsas , on ju , sest et lihtsalt korraldajatel on väga palju asju teha ja lihtsalt nagu ei jõua , on ju . Et jah , läbipõlemine on küll teema , aga mul on hea meel , et tegelikult sellest räägitakse järjest rohkem ja kui võib-olla siin aastaid tagasi see oli natukene nagu lahe asi , mida öelda , et oh , mul on nii palju tööd ja tead , ma magasin täna öösel ainult 3 tundi ja näed , nüüd ma olen juba hommikul mingi 6 siin arvuti taga ja ma kütan 12-ni , on ju . Et siis tänapäeval ikkagi me nagu järjest rohkem räägime vaimsest tervisest , räägime sellest , kuidas hoida , oleme hästi ausad omavahel ja nagu seamegi oma piire ja tiimis , ma arvan , see on ka väga oluline asi , et sa pigem nagu , et kui sul on raske , siis sa ütled , et tead , mul on praegu raske , et ma võin selle ülesande nagu võtta , aga tegelikult nagu ma tõenäoliselt ei jõua sellega täna tegeleda , et ma võib-olla jõuan sellele järgmine nädal ja siis teised inimesed oskavad arvestada ja kui tal on seda vaja varem , siis ta võib-olla saab sulle kohe öelda , et kuule , et okei , aga et ära siis tee , et ma ei tea , ma teen siis ise või kuidagi nagu mõeldakse ringi , versus see , et sa võtad endal hästi palju vastu , aga siis ühel hetkel sa ei jõua ja sa jätad lihtsalt tegemata või et sa kaod ära ja noh , sest et tegelikult see on kõik nii keeruline süsteem , et kui üks lüli nagu läheb katki , siis see mõjutab ka kohe kogu süsteemi , on ju . see on nagu terve keha , et just. kui jah .
kui väike sõrm läheb katki, siis... No tegelikult ikkagi... sa oled nagu halvatud mingis mõttes. Ja ma ei saa joosta. No võibolla joosta saad, aga sa ei saa ühte oma kätt tegelikult kasutada. Ja. Et selles mõttes on oluline nagu tiimis ka hoida seda usaldust ja julgeda rääkida ja öelda, et kui on raske, siis päriselt on vaja öelda ja siis selleks ongi tiim, et siis nad toetavad sind. Et kõige hullem asi on see, kui sa ei ütle ja ühel hetkel sa kaod ära. Jah. See ilmselt nagu paneb paugu kõigile, ka neile, kes ei ole siis võibolla sinu valdkonnaga üldse no, selles mõttes samas. Ja. Aga mind nagu huvitaks see, et kuidas sina kirjeldaksid seda, et milline inimtüüp või milline peaks olema see inimene, tema tugevused, tema võibolla, mis võiks olla see tema huvi, miks hakata korralduste see ja ürituste korraldajaks, et mis on need, mis peaks olema? Kindlasti peab suutma teha mitut asju korraga või vähemalt nagu me keegi ei suuda teha mitut asju korraga reaalsuses, aga sa pead tulema toime sellega, kui sul on laual 5 projekti korraga, mis on kõik erineval maal, seal võivad olla mingisugust erinevad inimesed, on ju. Aga et sa pead nagu suutma hallata. Enese juhtimine on nagu väga oluline, enda aja planeerimine, kokkulepetes kinnipidamine, kõik sellised asjad, et lihtsalt sa oled tiimimängija tegelikult, et väga palju on suhtlust, nii telefoni teel kui kirjalikult, väga nagu hea enese väljendus, täpsus, kõik sellised asjad peavad nagu olema paigas, sest et kui kuskil nagu midagi räägitakse mööda, siis selle tagajärjed võivad olla kohati väga suured. Ettemõtlemine kindlasti, kolm sammu mõtled ette, nii nagu me enne rääkisime, et festivali planeeritakse 2 aastat ette, on ju. Detailid, et jah, aga noh, tegelikult need kõik oskused nagu kindlasti on nagu ei mingid eeldused võibolla on nagu head kui on, aga tegelikult ma ütleks, et kõik need on ka väga õpitavad ja see, et sa oled nagu hea suhtleja ja normaalne inimene, et kellega saab nagu asju ajada, kes vajadusel nagu reageerib kohe, sest et ta nagu tahab, et see lõpuks tuleks kõige parem välja, on ju. Et hea pingetaluvus siis. Ja, hea pingetaluvus ja valmisolek töötada nädalavahetuseti hilja õhtuti, noh, see on paratamatus, on ju, et tegelikult kui ikkagi enamik üritused toimuvad reedel ja nädalavahetusel, mis on see aeg, kus tavaline tööinimene puhkab, aga võibolla sageli ei mõelda sellele, et selleks, et see pidu saaks toimida või toimuda, siis keegi on tööl. Või et kui me lähme, ma ei tea, õhtul teatrisse, etendus hakkab 7, siis tegelikult näitlejal on ju see, on tema tööpäev. Nagu tema töö hakkabki, ma ei tea, paar tundi varem on ju, kui ta läheb juba grimmi, et tema jaoks on see tööõhtu, aga meie jaoks on see just kui vaba päev. Ja siis vahel nagu inimesed, noh, kuidagi, neile tuleb see nagu üllatusena, et ma olen laupäeval tööl, aga siis mõtlen, et jah, aga noh, kui sa tahad sinna peole tulla, keegi peab seda pidu korraldama või noh, et jah, lihtsalt siuke väga nagu paindlikus ka enda aja graafiku suhtes. Ja see on selles mõttes võibolla natuke kurb, et Eesti inimesed ei ole veel seda tähele pannud, et tegelikult see festivalide korraldamine ja festivalid ise on nagu eraldi kunstivorm. Et nagu on teater, nagu on kujutav kunst ja kirjandus, et siis ka ja mingis mõttes see on nagu eraldi žanr. Ja. Just. Ja minu mõelest Särin on väga hea näide sellest kunstisandrist nii-öelda, sest et seal on nii muusikat, seal on toodud kirjandust ja see ei ole lihtsalt selline väike luuleõhtu, vaid see ongi kultuurifestival, ehk siis see on nagu täiesti eraldi teema, ehk siis tuleb nagu, noh, ühesõnaga, kui sa seal ära käid, siis sa enam vähem saad aru, millest me siin räägime, et ma ise olen käinud ja see on tõesti nii vahva olla nagu inimeste seas, kes päriselt on samal eesmärgil siin, miks mina, et kui külastaja nagu niimoodi, et ta on täitnud oma eesmärgi siis nii-öelda, aga
mul oli tegelikult üks küsimus seal lõppu, aga ma ausalt öeldes enam ei mäleta, mis ma tahtsin küsida. Et kui ta meelde tuleb, eks ma siis ütlen. Aga selles mõttes mul on väga hea meel olnud, et sa oled tulnud siia rääkima meile festivalide nagu telgitagustest nii-öelda. Et ma ei tea, kas ma julgen küsida, et kuidas Särina telgitagustel praegu läheb või... Kõva töö käib. Et eks nüüd praegu festivalin on umbes 3 nädalat on ju, et varsti hakkame juba seda alavaikset ehitama. Meil on septembri alguses tiimiga talgud tulemas. Et noh, kuna tegemist igapäevaselt ei ole ju nagu, noh, okei, okay, küll kultuuriklubi baas on nagu siuke koht, kus kogu aeg toimuvad sündmused, siis töökoja lava toimub, on ikkagi Espaki laos on ju. Ehk siis see asjade liigutamine ja koristamine ja samas ka hoovi ettevalmistamine, et see saaks nagu päriselt selle festivali meeleolu ja festivali kuue. Et jah, vaikselt toimetame ja läheb perist intensiivsemaks. Mul tuli meelde, mis ma tahtsin küsida vabatahtlikute kohta. Et Särinal on hästi palju neid noori, kes on tulnud vabatahtlikuks. Aga kuidas on mujal festivalidel? Et ongi näiteks, kas vabatahtlikud, millega nad tegelevad, kas koristamise osas või... Et kui võib-olla inimene, mis vabatahtlikud, et ongi korjad taarad põhimõtteliselt ainult... Et võib-olla jääb siuke mulje, et millega vabatahtlikud aitavad, mis on nende rollid? Jaa, vabatahtlikega, noh jälle sõrtub nagu üritusest on ju, aga üldiselt vabatahtlikud katavad selliseid rolle, mis siis ongi ainult nagu ürituse päeval või konkreetselt ürituse toimumise ajal, et kui meil suur tiim nagu töötab Asterings, et pigem nagu ikkagi suur rõhkane eeltööl, siis vabatahtlik on see, kes eeltöös üldiselt midagi väga kaasa ei tee, vaid tulebki sündmuse toimumispäeval kohale ja siis näiteks müüb pileteid, kontrollib pileteid, aitab ala koristada, ka mingisugused dekoratsiooni ja ehitustiimid vahel koosnevad vabatahtlikest, noh, nende töö ongi siis natukene nagu, noh, eeltöö on ju mitte päris ürituse ajal, pärast kõik see asja kokkupakkimine, Särinal on olnud vabatahtliku tabis näiteks tiimi toidu valmistamisel, backstage'is korra hoidmisel, noh, et igasugused sellised väiksemad ülesanded, ma ei tea, mürtsi müük näiteks ka on olnud tavalised, et väiksemad ülesanded, mis ei nõua nagu väga suurt eelteadmist. Aga mis on väga olulised. Aga mis on selles mõttes tõesti väga olulised, et kui seda inimes seal ei oleks, siis noh, et kui meil ei oleks pileti müüjaid, on ju, või et kui meil ei oleks, ma ei tea, kedagi, kes ala koristaks, siis noh, oleks väga rõve, ei toimiks. Et selles mõttes vabatahtlikud on tõesti väga, väga väärtuslikud ja mis need tavaliselt vastu saavad, ongi see festivali kogemus on ju, et eriti noortena, kes võib-olla muidu, kas ei saaks endale seda festivalipiletit lubada või kuidagi ongi see, et ma lähen sinna üksi, kellega ma seal olen, veits nagu, et neil ei ole seda oma kängi, et siis nagu mingi tiimiga liitumine on väga hea võimalus, nagu kus sa saad kohe tegelikult, sa saad olla selle üritusel, saad tavaliselt süüa, tasuta. Ja, võib-olla saad ka ööbimiskoha näiteks, kui see on, toimub sellis kohas, kus nagu on ööbimisega keeruline ja see ei ole su kodukoht. Ja sa saadki jah, nagu olla osa kohe mingist kogukonnast ja sa näed, kuidas ühe ürituse toimumine, nagu korraldamine töötab seespoolt, et sa saad kohe nagu väga hea ülevaate, et sa näed kohe nagu, et okei, siin on nii palju inimesi, kõik need tiimid, neil kõigil on mingi oma vastutus on ja et selles mõttes ma väga soovitan noortele, et käige kas või nagu ühe korra kuskil festivalil või mingil sündmusel vabatahtlikuks ja te saate nagu väga, väga silmi avardava kogemuse. Aga kuidas saada? Ma valisin ära näiteks, et ma tahan, ongi, Särine alla tulla vabatahtlikuks. Kuidas ma sinna, kellele ma kirjutan, kus ma alustan? No võt, siis peabki uurima seda ürituse kodukat, et kas seal on eraldi mingi vabatahtlike juhi kontakt või kirjutada lihtsalt üldmeilile, et jah, siis ongi siuke natuke ürituse spetsiifiline, et noh, vahel on ka nii, et need vabatahtlikud kuidagi
juba tuleb , koosnevadki kuidagi sõpradest või sõprade sõpradest ja see kuidagi tiim jookseb nagu orgaaniliselt kokku , aga selles mõttes ja vahel tehakse ka üleskutseid näiteks sotsiaalmeedias või ongi kodukal või kuskil , et joo , nüüd me otsime vabatahtlikke , kirjutage siia ja siia , tulge kõik , kandideerige , meil on sellised ülesanded , märgi ja märgi , mida sa oleksid nõus tegema , onju . Et jah , võimalusi on erinevaid . aga kuidas näiteks see aasta on , et kas teil on kõik vabatahtlikud juba olemas või ? Päris täpselt ei tea , mulle tundub , et meil on enam-vähem vist kaetud , aga ma arvan , et kui keegi ikkagi tunneb , et ta väga-väga tahaks olla osa sellest tiimist , siis ikkagi võib kirjutada ja siis me vaatame . Ühesõnaga , olge julged ja proovige . Teiega . jah , aga mul on väga hea meel , et sa tulid siia , natukene tutvustasid meile seda uut kunstižanrit nii-öelda siis ja meie sinuga ilmselt näeme , tegelikult ma ei tea , vaata , minul on plaan tulla Serinale küll , aga kas sind ma näen seal ? Ma arvan , et tõenäoliselt näeb , sest ma olen niisuguses rollis , et ma väga palju siiberdan ringi saalis ja lava taga ja hoovis ja sees ja igal pool , nii et tõenäoliselt me kohtume . Just , ma hakkasingi just mõtlema , et hakkasin seda lauset ütlema , et tõenäoliselt me näeme , aga siis mul tuli meelde , et noh , võib-olla sa hoopis oled seal seina ääres , seal seina äärtes niimoodi kõnnid . jah , seal kardina taga . aga jah , alati võib mõelda , et kogu tiim ei ole see , mis on nagu platsil nähtav , et tegelikult väga paljud inimesed on kardina taga , kes nagu sinna alale , külaliste alale justkui ei tulegi . Et jah , tegelikult me näeme ainult väikest tüki , kes sellest , mis päriselt toimub . noh , peaaegu põnev . aga aitäh ja aitäh ka , et teie , kes siis kuulate , vaatate , olete olnud meiega ja mõelnud meiega kaasa ja ega siis midagi , naudime tänast suvepäeva edasi veel . Ja kohtume siis kõik koos sügisel Särinal , ma loodan . jah , kohtume Särinal . kohtume Särinal .